Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 8 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh jiˆ laˬ-oꞈ. Hk'e te k'o, yawˇ nawˬ hui geh jiˆ laˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui-oˬ, nawˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ tsuhˇ pun tsuhˇ kehˬ-oꞈ. Nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ ve chaw hui-oˬ, nawˬ ve nyi ma htaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ beuꞈ daꞈ k'aˉ daꞈ te leh bon yehˬ hk'aw laˬ ve, aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Bon lawˬ la ve yoˬ ne. Bon lawˬ la ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a jiˇ loꞈ la tuˬ ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 4 maˬ ka naˉ ehˉ 8, yaꞈ shehˍ ceˇ caˬ shaꞈ lonˉ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha geh jiˆ laˬ-oꞈ. Hk'e te k'o, yawˇ nawˬ hui geh jiˆ laˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui-oˬ, nawˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ-oꞈ. Nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ ve chaw hui-oˬ, nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'o, awˉ lawˉ peuˬ teˇ law ngaˬ hui tanˬ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ kehˬ G'uiˬsha hpaw maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. A shiˆ k'o a shiˆ တိုင်း ပွင့်ပွင့်လင်းလင်း G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ e tuˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ ve hkanˍ caˇ ve hkanˍ saˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ cawˇ naˍ maˇ k'oˆ cawˇ naˍ taˇ dawˇ chehˇ ce. Nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a dehꞈ hpaw maˍ piˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yaꞈ ve haꞈ hk'a cawehˇ te yaꞈ k'oˆ ve, hk'a cawehˇ te yaꞈ maˍ piˇ G'uiˬsha mvuhˇ shiˍ kaꞈ. Yaꞈ ve oˇ ve a ciˉ ciˉ k'awꞈ ga hpehˇ k'o htaꞈ te le. Original yaꞈ ve maˇ moˍ naˉ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ sheh k'o, yaꞈ puiˉ a ve law k'o kaꞈ hk'a cawehˇ k'awꞈ te yaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Hkanˍ saˇ mvuhˇ cawˬ k'o kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ nyi ma hk'a dehꞈ k'oˆ e haˉ hk'a dehꞈ te yehˬ maˍ piˇ k'oˆ ve G'uiˬsha. Chi pa taw a shu yawˇ geh lo hpehꞈ chehˇ a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ a ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'a tawˍ leh kehˬ k'oˆ e haˉ hpaw maˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve loˍ ve yoˬ ce. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ hui htaꞈ tanˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi nyi kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ maˇ cawˬ, seˇ lonˉ chawˇ maˇ cawˬ. Awˬ sha lu cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Nyi a k'o awˬ hk'e leh k'oˆ tuˬ lehˬ a ciˉ lehˬ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh yawˇ hui naꞈ uˉ te daꞈ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ na nyi hkawˇ yaw ve teˇ g'uiˬ hk'a biˇ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ a ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ a ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e htaˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpaw maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ faˇ tuˬ maˇ loˍ. Paoˆ kawehˇ tuˬ cawˬ k'o hk'a dehꞈ puiˉ puiˉ le le paoˆ kawehˇ ce G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ngaˬ hui ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 23 te leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a ciˉ ngaˬ hui nyi k'ai nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn. 18 awˬ hk'aw lo, a sheh k'oˆ ve hk'e ka naˉ ehˉ 23 htaꞈ ngaˬ hui taˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ le, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Venˇ chi htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ law le. Ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ daꞈ ve chaw leh maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na teˇ geh te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve laˇ. Venˇ oˇ ve hk'aw lo daꞈ ve chaw 50 g'aˇ cawˬ ve k'o, nawˬ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ laˇ. Chaw daꞈ 50 g'aˇ htaꞈ pa taw venˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ ponˬ piˇ maˇ hpehꞈ laˇ le. G'uiˬsha geh k'ai ve mehˍ le yoˬ. Daꞈ ve chaw htaꞈ maˇ daꞈ ve chaw hui geh teˇ geh nawˬ maˇ tiˇ pehˍ taˍ ce. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ daꞈ ve chaw hui geh teˇ geh ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve lehˬ maˇ cawˇ. Haiˬ laˬ, G'uiˬsha te ve kanˉ nehˉ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ la le laˇ. Nawˬ chi hk'e te a k'oˆ ve laˇ. Chi hk'e te k'oˆ lehˬ maˇ cawˇ mehˍ nawˬ. Haiˬ laˬ, awˬ lawn k'o Aˍbraˍhanˍ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw chi le yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ suhˉ g'a jehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ neˉ awˬ suhˉ jehˬ k'o daꞈ ve chaw a lehˬ, oˇ maˇ daꞈ ve chaw geh teˇ geh maˇ te. Chaw yaˇ neˉ awˬ hk'e te sheˉ k'o, nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ chi hk'e te a laˇ k'oˆ ve nawˬ. Haiˬ laˬ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˍ venˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve chaw 50 g'aˇ cawˬ puiˉ law k'o, chi 50 g'aˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi tuˬ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Sawˉdonˍ venˇ hk'aw chaw daꞈ 50 g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve k'o, yawˇ hui htaꞈ pa taw venˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ caˍ piˇ a leh, ciˉ ciˉ k'awꞈ na ve nyi naˉ shehˍ le laˇ. Le Aˍbraˍhanˍ tuˬ caˍ piˇ a leh, eˬ daꞈ k'o, 50 g'aˇ cawˬ k'o ngaˬ maˇ te luˬ ve chi htaꞈ Aˍbraˍhanˍ nyi hk'aˇ suh la k'o k'o maˇ heˆ sheˍ law. Hawˉ k'o k'ai nyi, Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ a ciˉ yeˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ tawˇ k'awꞈ shaˍ tuˬ te maˇ kuiˬ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo daꞈ ve chaw 45 g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'o, venˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ te luˬ piˇ tuˬ ve laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. 50 g'aˇ cawˬ k'o te luˬ a maˇ te luˬ, nyi hk'aˇ maˇ suh law. G'uiˬsha-oˬ, hk'e k'o 45 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Nawˬ te luˬ a laˇ, 45 g'aˇ tiˉ cawˬ puiˉ k'o. G'uiˬsha k'oˆ ve, Daꞈ ve chaw 45 g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve k'o, venˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ te luˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ a ve paoˆ kawehˇ meuˆ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ lawˬ na chehˇ awˬ lawn le. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Oˇ kaˬ lo le 40 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. A lo, piˇ chaw ma kehˉ kaꞈ leuˉ ve k'oˆ ve le, awˬ hk'aˇ jeˬ ve zeˇ seˆ ve Aˍbraˍhanˍ chi. G'uiˬsha geh awˬ hk'aˇ jeˬ chehˇ ve, 50 g'aˇ G'uiˬsha, eˬ hpehꞈ-oˬ. 45 g'aˇ te, eˬ hpehꞈ-oˬ. 40 g'aˇ ciˉ te laˇ. Aiˬ laˬ, k'awꞈ lawˬ htehˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ ve oˇ kaˬ lo 40 g'aˇ cawˬ k'o ngaˬ oˇ ve htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ka naˉ 30 gaˬ-oˬ le. Teˇ pawˆ htaꞈ ma k'o le, oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tawˇ k'awꞈ yaw ve htaꞈ nyi ma a ciˉ taˇ zuhˆ laˇ sheˍ. Aiˬ laˬ, oˇ kaˬ lo chaw daꞈ 30 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. A lo le, naˆ bawˬ jaˇ taˍ taˍ hk'e ceh ceh k'o aiˬ laˬ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, maˇ heˆ lawˬ. Lawˬ htehˍ k'ai ve, 50 g'aˇ, 45 g'aˇ, 40 g'aˇ ceˇ, teˇ hkui 30 g'aˇ tiˉ cawˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve G'uiˬsha-oˬ, chaw daꞈ 30 g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'o, venˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ piˇ. Hk'e taw taw nyi ma daꞈ ve G'uiˬsha hk'awꞈ cawˬ sheˍ le leh, nyi le laˇ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'awꞈ caˉ leh na nyi laˇ ve htaꞈ a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Chaw daꞈ 20 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nawˬ yaˇ leh nawˬ htaꞈ chi hk'e te te ca lawˬ la k'o lehˬ, teˇ htawˆ peu kuiˬ nawˬ a leh le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ-e ve teˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le teˇ chiˉ faˇ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ve hkanˍ suh mvuhˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ le, hpaw maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ g'a mawˬ ve. Chaw daꞈ 20 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o htaꞈ te le, maˇ te luˬ piˇ ceˇ. 20 g'aˇ kaꞈ maˇ te luˬ piˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve. Ka naˉ 32, Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ teˇ pawˆ ceh nawˬ htaꞈ k'awꞈ yaw laˇ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 10 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi pa taw, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha geh ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh teˇ cawˬ shaˍ laꞈ bon lawˬ k'ai kuiˬ hk'aw k'oˆ paˆ, G'uiˬsha geh jiˇ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ma te le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw jiˇ laˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve pa taw le. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui behˬ faˉ tuˬ maˇ loˍ leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ hpaw maˍ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 20, Yeˍraˍmiˆ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Yeˍraˍmiˆ 20 ka naˉ ehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ heˍ laˇ leh ngaˬ chaw g'uˇ hpehꞈ la peuˬ ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve Yeˍraˍmiˆ kaꞈ paˆ kawehˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ heˍ laˇ ve law k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ chaw g'uˇ te laˇ ve law k'oˆ ve, ngaˬ a yuˬ loˇ daꞈ le. G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ leh ngaˬ htaꞈ sho shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ pa taw nawˬ ngaˬ te guiˇ gaˇ hk'e te guiˇ laˇ ve laˇ. Na ni, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ tawˇ yaw ve teˇ pawˆ le le haiˬ ve awˬ ceuˬ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ ceh tiˉ g'a k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ leh deˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ heˍ laˇ ve law, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ te chehˇ ve le. Nawˬ k'oˆ tcuh laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo shu ceh tiˉ ngaˬ deˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ heˍ laˇ ve law, nawˬ ngaˬ chaw g'uˇ te laˇ ve law. Nawˬ k'oˆ ve hk'e le tiˉ ngaˬ te pa taw shu ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, teˇ nyi le le shu deˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve ceˇ chaw. Ka naˉ ehˉ 8 ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu deˇ ve k'oˆ leh maˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ law le k'oˆ k'o, chaw, ထာဝရဘုရား၏ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ်၌ ကဲ့ရဲ့ခြင်း၊ အစဉ်မပြတ် ပြက်ရယ်ပြုခြင်းကို ခံစရာအကြောင်းဖြစ်။ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ awˬ pon chi shu hk'aiˉ guiˇ tuˬ hpehꞈ ve law daꞈ ve maˇ heˆ. A laˇ, oˇ kaˬ lo teˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve ceh maˇ k'oˆ, nawˬ k'oˆ tcuh laˇ ve ceh tiˉ k'oˆ pa taw shu ngaˬ teˇ nyi le le chi hk'e te laˇ chehˇ ve. Yeˍraˍmiˆ paˆ kawehˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yuˬ yehˇ le. Yeˍraˍmiˆ awˬ leh meuˇ 20, 18 hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e taw taw Yeˍraˍmiˆ hpehꞈ bawˬ leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ gaˬ e le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh le, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 28, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 20 le ka naˉ ehˉ 18 awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ paw la taˍ ve le. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ pon laˇ. Maˇ paw la hk'e k'o kaꞈ daꞈ-o ceˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma pa taw paw la tcuh laˇ ve le. Chi hk'e te leh chaw ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'e leh shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh shu hk'aiˉ guiˇ leh le g'a suh tuˬ ve chaw hk'e le ceh hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ leh g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ ve law k'oˆ ve le, tcuh kaˍ paˍ chi teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi k'oˆ gaˇ jaˇ ve chi hk'a dehꞈ k'oˆ hpehˇ laˇ htaˇ, nyi ma sha ve k'oˆ ve. Ngaˬ yaˇ miˇ g'aꞈ oˇ koˍ paiˍ cawˇ yawˬ chehˇ tcuh leh, teˇ ha pa teˇ pawehˇ g'a mawˬ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ceh le. A lo teˇ ha pa tawˇ yaw maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ keu a leh, yawˇ hkawˇ ca naˉ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, awˬ chawˇ aꞈ maˇ ceˬ naˆ ve awˬ hkawˇ, saˍ laꞈ ma hui liꞈ maˍ laˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hk'a peuˬ ve, chi hk'e le teˇ shawˉ k'ai leh yawˇ hk'a k'oˆ maˍ laˇ ve aꞈ ca naˉ piˇ k'o, k'oˆ baˬ peuˬ a k'o yawˇ nyi ma ciˉ sha ve le. Nyi ma hk'aw hk'a hpehꞈ ve chi g'a k'oˆ tawˆ a k'o, g'a poˆ tawˆ a k'o, poˆ tawˆ tuˬ chi htaꞈ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha geh awˬ jiˇ loꞈ e k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ poˆ tawˆ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ la ve law. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ, ngaˬ hui ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 11 te leh ngaˬ hui nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve hkanˍ saˇ chehˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te paoˇ kawehˇ maˍ le k'oˆ k'o le, Yawˇbaˆ 3:11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw paw tawˆ la ve teˇ hkui suh hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le k'oˆ ve. Yeˍraˍmiˆ hk'a shuˍ yawˇ kaꞈ le laˇ. Maˇ paw la nehˉ hk'e ceh yoˬ. Paw tawˆ la k'o kaꞈ suh k'o a daꞈ-oˬ, chaw maˇ hpehꞈ k'o a daꞈ-oˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ e ngaˬ htaꞈ tehˉ k'awꞈ hk'aw taˆ taˍ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ ngaˬ htaꞈ cuˉ taw laˇ ve le. Le, ngaˬ oˇ htaˇ kaꞈ suh hk'e k'o chi beuꞈ g'aˇ g'a jehˇ chehˇ taˍ peuˬ. Paw tawˆ la htaˇ kaꞈ suh a ve hk'e k'o, chi beuꞈ hk'e le g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ paw la hk'e k'o kaꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve yawˇ ve paoˇ kawehˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ liꞈ 8 ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e Hk'e ve yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ hui, Yeˍraˍmiˆ hui, Yawˇbaˆ hui ve chi teˇ g'uiˬ ve ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve maˇ mawˬ law. Chi hk'e k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ le, venˇbaˆ taˍ leh yawˇ hui htaꞈ a sheh k'oˆ ve hk'e le, nyi ma zuhˆ ve maˇ cawˬ ve k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha htanˍ te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ma sha la piˇ ve. G'uiˬsha geh jiˆ laˬ-oꞈ. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui geh jiˆ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw chi pa taw, G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn teˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve awˬ hk'aw lo jiˆ laˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pawehˇ te leh laˬ maˇ hpehꞈ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh ka tiꞈ shaˉ caˆ te-a leh chaw paˉ G'uiˬsha chaw ca te la ve maˇ hpehꞈ. Chi beuꞈ teˇ paˉ co-e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hpawˇ a shiˉ teˇ hpaˍ, paˍ tiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a paˆ le, aˬ htoꞈ ma te le. Paˍ tiˍ loꞈ la ve awˬ moˍ chi awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ tiˍ ve policy htaꞈ dawˇ cawˇ leh loꞈ la ve cawˬ ve hk'e le teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, paˍ tiˍ htaꞈ a tiꞈ yeˬ hpehꞈ gaˇ leh loꞈ la ve chaw kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ htaꞈ chehˇ a leh te luˬ-a k'oˆ maˇ heˆ, awˬ hk'aw chehˇ a leh te luˬ-a k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ la ve. G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ a sheh k'oˆ ve hk'e le, neˇ yaˇ neˇ haiˬ ve awˬ yanˇ te leh G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ la maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha geh lo loꞈ la-oˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ te leh g'a laˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ, sorry, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ ehˉ 3, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha kaꞈ cawˬ ve pa taw leh yoˬ. Chaw yaˇ hui meh piˇ taˍ ve, chaw yaˇ hui shawˍ taˍ leh, chaw yaˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma le, Baˍlaˆ g'uiˬsha ceˇ le, Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha teˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw Eˇliˇyaꞈ co-e kaꞈ Baˍlaˆ g'uiˬsha ve prophet paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hkehˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ leh ceˇ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tehꞈ shu meh piˇ taˍ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ leh teh-a leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo cawˬ tawˆ la chehˇ ve. Ngaˬ hui oˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ tiˉ k'o le, chi hk'e k'oˆ leh laiˉ ceuˬ g'awˬ daꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ G'uiˬsha maˇ g'a pui k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ luˇ luˇ laˇ laˇ suhˉ hpyaˆ paiˍ hkuiˆ cawˬ ve k'oˆ maˇ heˆ laˇ, chi teˇ hkui k'o htoꞈ ma te choˆ chehˇ ve le. A heˆ laˇ, shu oˉ k'oˍ ca pui puiˉ la kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te k'awꞈ hkawehˉ ve le, chi hk'e teˇ g'uiˬ oˇ htaˇ k'oˆ daꞈ jaw ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. A heˆ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ haꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ heuˆ gaˇ ve lehˬ nawˬ hui ve haꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve chaw hpu teˇ hpaˍ ve haꞈ taˆ ehˉ teˇ maˬ chaw kaˬ lo a ciˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. A shaꞈ uiˍ laˇ-oˬ, tawˇ maˇ yaw puiˉ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, mawˇ paˍ sheh paˍ geh na nyi ve k'oˆ loˬ naˉ, yawˇ hui teˇ g'aˇ tuˬ dawˬ shiˍ geh k'oˆ leh, hk'e te na nyi, nawˬ yaˇ chi tawˇ yaw puiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ, tawˇ yaw puiˉ tuˬ ve taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ taˍ yaw tawˆ la ve shehˆ hkawˇ chi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ-a k'oˆ piˇ ce. Awˉ lawˉ peuˇ taˍ yaw tawˆ la ve shehˆ hkawˇ chi. Chi hk'e k'o maˇ maw sheˍ leh yaˇ paˍ ehˉ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o leh, a pi cawˇ k'oˆ tawˆ la laˇ ve. A pi cawˇ k'oˆ tawˆ la laˇ leh, yawˇ ve awˬ pi lonˉ suh sheˍ ceˇ. Maˇ maw maw gaˬ leh, a shu paˍ k'awꞈ k'oˆ la leh, oˇ hk'aˆ leh awˬ chehˇ ve a shu paˍ suh sheˍ-oˬ. Teˇ Teˇ shawˉ gaˬ leh awˬ e chi awˬ tcuh hk'aw k'ai leh awˬ pa awˬ yaˇ aˉ hk'aw chehˇ ve chi yaˇ chi chehˇ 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 leh, a pa awˬ k'oˆ laˇ ve po htoꞈ ma hpehꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ awˬ pa chi yawˇ lehˆ gaˬ lo le a laˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˇ, veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh, a teˇ hkui chaw suh k'o iˉ kaˆ hehˇ ve maˇ te-o naˉ te htaˇ kaꞈ hehˇ dawˇ hkawehˇ yaw teˇ pawˆ teˇ shaˍ ve leh suh tuˬ. Hk'a dehꞈ iˉ kaˆ hehˇ veuꞈ k'aˇ hk'a ve oˇ hk'e k'awˇ k'aw jaw teˇ pawˆ teˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ a pa awˬ k'oˆ laˇ ve pa taw law suh ve le. Awˬ e tcuh hk'aw k'ai k'awꞈ la ve nyi ve teˇ htaˇ, po htoˇ awˬ hpawˇ hk'e leh oˇ hk'a dehꞈ te leh veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ te leh oˇ zuhꞈ piˇ leh, po htoˇ nawˬ teˇ hkui hk'e chaw hk'e awˬ htoꞈ ma te k'awꞈ zuhꞈ chehˇ sheˍ ve le. Zuhꞈ chehˇ hk'a maˇ heˆ tuꞈ tuꞈ. Oˇ awˬ nyi paˇ awˬ teˇ yehˬ ve caˬ gehˇ suhˍ ceˇ hkeuꞈ chaw suh kuiˬ k'ai yoˬ. Yawˇ yaˇ awˬ pa yawˇ dawˇ leh yawˇ law suh tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ awˬ pa a shu law le, caˬ gehˇ lo ve awˬ le. Ngaˬ hui yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ pa deˇ deˇ yoˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ e laˇ. Ngaˬ kaꞈ yaˇ cawˬ k'o awˬ pa hpehꞈ ve, nawˬ kaꞈ yaˇ cawˬ k'o awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ pa hk'a hpehꞈ ve aꞈ, a pa-oˬ, a pa-oˬ, ca k'oˆ toˇ laˇ k'o nawˬ dawˇ cawˇ hehˉ laˇ k'o ve hawˉ hk'aˆ awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ pa lehˬ awˬ pa yoˬ, yawˇ kaꞈ awˬ pa yoˬ, ngaˬ kaꞈ awˬ pa yoˬ, hehˉ laˇ awˬ pa teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ awˬ kaꞈ awˬ nyi ve hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pa kaꞈ a pa-oˬ, ca k'oˆ toˇ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ aˉ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. A hiˆ-oˬ ve nyi naˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ tuˬ yoˬ naˉ, a sheh caˬ gehˇ yaˇ hk'e nyi naˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, chaw yaˇ shawˍ ve awˬ kaꞈ awˬ nyi G'uiˬsha tehꞈ meh ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'oˆ peuˬ k'o awˬ kaꞈ awˬ nyi ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ, oˉ k'oˍ taˇ ca pui ceh. A laˇ, yaꞈ sheh teˇ kawˆ le awˬ htaw kaꞈ k'o, awˬ kaꞈ awˬ nyi G'uiˬsha cawˬ ve ceˇ jawˇmawˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon lehˬ ceˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37 te leh 30, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ a ve le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ te le g'a haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ a ve le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ g'a haꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e le te leh nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ g'a ve oˇ hk'e le ve haꞈ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve ceˇ. Nyi ma hk'a peu-eˬ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ gaˇ ve nyi ma. Teˇ ceuˬ k'o G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ jiˇ loꞈ-e chehˇ gaˇ ve nyi ma. A shu kaꞈ maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, ngeh yaˇ neˬ ciˉ la leh luˬ loꞈ-e ve le. A shu kaꞈ chi heˆ te leh uiˍ la ve teˇ tiˉ yoˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ awˬ paˍ kaꞈ yaˇ nehˬ hpaˍ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ a k'o kaꞈ cawˇ ve yoˬ naˉ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve nawˬ nyi nyi, hk'aˬ hk'e ve nyi ma cawˬ ve le yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mawˬ a gaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ a gaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ chehˇ a gaˇ ve a laˇ. Awˬ to nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ k'o oˇ hk'e ve k'oˆ ve a laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ mawˬ chehˇ a gaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ geh awˬ paˇ chehˇ a gaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ a ceh tiˉ tawˇ yaw daꞈ a gaˇ ve. Nawˬ hui ma ve awˬ ha nyi k'o, shiˍ tuˬ yoˬ a laˇ. A chiˇ zaˇ laˇ teˇ hpaˍ nyi k'o, oˇ teˇ nyi ma laꞈ sheh hk'a dehꞈ k'uˉ daꞈ leh g'aw feu guiˇ toˇ, hk'e cawˇ cawˇ guiˇ toˇ peuˬ leh bvuhˆ k'oˆ maˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'oꞈ-e htaˇ gaˬ leh, yaꞈ k'aw le hpaˆ daꞈ yoˬ te htaˇ gaˬ awˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. အိပ်မက်ထဲမှာလည်း လာခဲ့ဦးမယ်နော် ce. Taoˬ yaꞈ. Teˇ nyi ma ma sheh hk'e ceh ceh guiˇ toˇ shaˉ toˇ g'a htaꞈ te le, aˬ mvuhˬ hkanˇ zuhꞈ maˆ hk'aw g'a k'awꞈ la shaˍ k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve. A le, mawˬ daꞈ gaˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ a gaˇ ve le. K'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e le hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a tuˬ loˍ ve. A loˍ chi hk'e ca shawˍ a k'oˆ lehˬ, yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve hk'e ceh kaꞈ G'uiˬsha aˉ ca haꞈ taˍ sheˍ law ve nyi ma le. Chaw haˉ haꞈ hk'e ceh kaꞈ G'uiˬsha aˉ ca haꞈ taˍ sheˍ law ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma teˇ maˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'a leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma kaꞈ te piˇ-a gaˇ ve nyi ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma kaꞈ te piˇ-a gaˇ ve nyi ma. Ngaˬ hui aˬ hpawehˇ chi awˬ htaꞈ na ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chi, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ ရန်ကုန် chi 6လပိုင်း စည်းဝေး teˇ hk'awꞈ k'o nyiˇ pawˆ cawˬ ve g'a k'ai chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ k'aw ca tawˆ-e leh ca k'ai puiˉ k'oˆ k'o lehˬ, mawˇ shaˍ laˇ ve, mawˇ shaˍ ve ce po htoˇ mvuhˇ ga k'o, kuiˬ sha te k'o mawˇ g'aꞈ g'awˬ g'aꞈ ca ve shaˍ laˇ ve mawˇ le. Ca to ve k'oˆ ve maˇ moˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o yaꞈ k'aw juˇ tawˆ-a, hawˉ te htaꞈ taˇ, awˬ naˬ te htaꞈ taˇ-a. Teˇ pawˆ pawˆ a ciˉ vuiˇ kuiˬ k'o, oˇ chi leh daˇ cawˬ ve ce k'oˆ k'o, oˇ k'ai maˇ heˆ, မင်္ဂလာဈေး awˬ kaꞈ cawˬ ce k'oˆ k'o, k'awꞈ k'ai maˇ cawˬ peuˬ k'o, bon choˇ ဈေး awˬ kaꞈ cawˬ ve vaˬ k'oˆ k'o, k'awꞈ k'ai. Awˬ leh meuˇ mawˇ g'a htaˇ gaˬ-oˬ htaꞈ te le. Mawˇ vuiˬ hpfuhˇ chi maˇ heˆ, oˇ tehꞈ shiˍ hpfuhˇ hk'aˬ nyi pun ca peuˬ naˍ maˇ shuˍ le. Maˇ mawˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'o, yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ laˇ ve hk'e kaꞈ te-a piˇ-a gaˇ ve, aˉ hk'aw k'oꞈ-e k'o chi yuˬ k'oꞈ-e-a gaˇ ve, a laˇ mehˇ htaw ha. Yawˇ awˬ pon te piˇ-a gaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ pon chi hk'e te piˇ-a gaˇ ve, a laˇ, nyi ma hk'a peu-eˬ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi, k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le kaꞈ maˇ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ-a gaˇ ve chehˇ-a gaˇ ve chaw, chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, Chiˇ mvuh liꞈ 42 ka naˉ ehˉ 1 leh 2 nyi nyi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ mawˬ daꞈ gaˇ ve shiˉ jaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mawˬ daꞈ gaˇ ve shiˉ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e le te loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi heuˆ gaˇ chehˇ ve law le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'aꞈ laˬ le k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ hk'aw yawˇ paˇ laˬ-oˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve hk'awꞈ nawˉ, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ-a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ te ve ဖောက်ပြန်ခြင်း k'oˆ ve chi k'awꞈ g'aꞈ laˬ maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui haꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ဝိညာဉ်ရေးရာ နောက်မီးလင်းမှု k'oˆ ve, bon haˉ chawˇ ngaˬ hui te chehˇ tuˬ maˇ loˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ haꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha aꞈ kehˉ haꞈ chehˇ ve k'oˆ leh, nawˬ ve chaw haˉ nawˬ haꞈ ve aꞈ kehˉ oˇ teˇ g'aˇ nyi ma cawˬ laˇ ve k'oˆ leh, nyi ma hk'aw taˍ laˇ-oˬ ve hkiˇ ve leh ဖောက်ပြန်ခြင်း laˬ ve, a laˇ. G'uiˬsha haꞈ ve aꞈ kehˉ oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu haꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ te leh hkiˉ taˍ laˇ-oˬ ve, oˇ ve htaꞈ ma te le, bon haˉ chawˇ te ve ce a laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ co ha hk'a gaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi နောက်ဆက်တွဲ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ g'aꞈ laˬ tuˬ maˇ cawˬ ce. Yaꞈ sheh ngaˬ hui le, Yaˍkoˆ liꞈ 4 ka naˉ 8 ve awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ ve le. Venˇbaˆ yaˇ hui-oˬ, le, nawˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ-oˬ. Daꞈ kehˬ tuˬ te sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ chi ngaˬ hui ka naˉ ve 40 awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui taˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hpehꞈ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve awˬ lawn le, oˇ kaˬ lo taˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ yaꞈ la ve tawˇ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chaw, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui lehˬ caˇ daꞈ ve ceˇ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve ceˇ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ te gaˇ ve ceˇ, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e maˇ g'a ve pa taw shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve ceˇ, nawˬ hui shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve hk'e maˇ g'a ve pa taw shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve ceˇ le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw hk'a shuˍ le, miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ le. Chi pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ ve, G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ la tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te-oˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ-oˬ, daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ, chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn le, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 30 le, ka naˉ 17 te leh 20 awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, Tawˆ k'ai ve liꞈ 30 ka naˉ 17 k'o ngaˬ hui htaꞈ nyi htaˇ htaꞈ g'a mawˬ le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kuiˇ htaꞈ yuˬ leh hkehˇ pe le lonˉ teˇ maˬ leh hkehˇ taˍ kuiˬ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Hkehˇ oˇ ve htaꞈ aˉ po k'o bon yehˬ leh tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ kaˬ lo g'a teh taˍ leh, oˇ ve hk'aw iˉ kaˆ g'a keu taˍ ve yoˬ. Aˍronˍ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ yehˇ leh, yawˇ hui ve hkui sheh htaꞈ, laꞈ sheh htaꞈ g'a tsuhˇ ve yoˬ. Aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo k'ai yuˬ te htaˇ sheh, hkui sheh laꞈ sheh tcuhˇ leh daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve awˬ lawn chi awˬ hk'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ a taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ sheh G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ-oꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ htaꞈ ma te le, daꞈ kehˬ tuˬ te-oˬ. Daꞈ kehˬ tuˬ te-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ ve chaw hui-oˬ, nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ chehˇ ve ce, a sheh a htoꞈ ma te le nawˬ naꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ loꞈ-e chehˇ ve. Chaw kaˬ lo hpawˇ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve. Chi pa taw chaw dawˇ oˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hpawˇ lo nawˬ hui dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve laˇ? G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve laˇ? Nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la-oˆ. G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui geh lo jiˇ loꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ law taˍ ce. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ te daꞈ piˇ maˇ g'a-oˬ. Mvuhˇ nyi lehˬ ba jaˇ ve pa taw, mvuhˇ nyi aꞈ cuˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ ba tuˬ battery shaꞈ piˇ maˇ laˬ-oˬ. Awˬ g'euˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ hk'e ba ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha te biˇ tuˬ teˇ k'o maˇ loˍ. G'uiˬsha te daꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve chi maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, biˇ ve awˬ ceuˬ chi, G'uiˬsha awˬ pon teˇ k'o lehˬ, ca k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon k'o lehˬ, ngaˬ hui mehˇchawˇma nyiˇ pehꞈ yuˬ tawˆ-a ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. A shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui vawˆ tiˍ leh G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ-e-a veuˬ le. G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ-e tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngeh chaweh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.